sanggam ah sanggam a nei lo maw. Sanggam a i kineih leh, minam khat i hih leh, sisan khat i hih manin ah, a khial i sak om leh va hopih ding a, hong san kei leh khat bang nih bang zawn thuah in va pai ding a, kigensiatna peuhmah ei khang a bei nading i hanciam kul hi sanggamte. Zogam ah bel nak tam lai lua hi. Hihte khat a sem om leh teng a na kipan pah a, Judah siaka zo din na kipia den kei hi a. Tunin ei khang a beisak ding hi a. Gamdang a tuate puak sawm kei un. A pua khin tampi om hi sanggamte, kei mahmah zong ci ni. Hih teng gam thumna tung dingin Pasian in thupha pia hen la. Ahi zongin hih kigensiatnate pawl gamdang ah kuaman pua peuhmah kei ni. Khat le khat i kimuak, i kinoset cianga i kimaitai theih lohnate zong gamdang ah pua kei ni. Kisin ni. Pasian in a kisin ni a non deihte hi. Muhammad in bang gen hiam cih leh hih i khuatualte i biakna makaipipa, mihing pen a suah panin a sih dong a sin dingah a piang hi ci. A sin ding a nungta hi ci. Thupi sa hi. I sih dong thu a sin ding a, a kisin ngiat ding a. Ka lawmpa khat nang i sakate, amah deih bangah ka hosiam kei leh ka kisin kul hi. Amah zong ka dot mai kul hi sanggam. Tua in i sisante kigawmkhawmsak a, tua a kikhihkhopna itna khau cikmah in kitat ngei lo ding. A ki-it khawm, a kithuhual khawm mite cikmah in ah bangmah in khen ngei lo hi. Denin ah UN officer a hong pai, a min zong thei nawn keng in, tua nu in ah United we stand, kipumkhatna in ah hong dingsak a, ci leng kitel zaw inteh. Kipumkhatna in ah hong dingsak a, divided we fall, kikhenna in ah hong puksak hi. Tuni in ah i minam a puk loh nading in ah kipumkhatna kisam hi. Zomi pen minam khat hi a, kipumkhatna a kisam lai minamte hi a. Mailam hun ah semkhawm ding a, pangkhawm ding a, pumkhawm ding hi a. Ei hong kidon loh manin zong khasia pah lo in ah a thu i kan lel ding hi. Ei hong kidon loh khempeuh langpan sawm in ah pang tantan kei ni. Bang hang hiam cih leh mihing in amau hih theihna ciat nei a, kei hih theih leh, hia, Kapsang hih theih kibang lo. Kei hih theih leh Doctor Pau hih theih kibang lo. Ei hih theihna ciatciat kipahtawisak siamin, a tiamat kipiuhsak siamin Kawlpau in kawm pak ning in maw. Kiphat siam leng, tua in i minam tawisang pen ding, tua pen Zomi hi hang. Tuni in ah lamkal a om i hi hangin ah, lamkal lo a te sa in picing zaw in, kipuahphat nading le i minam a dia kalsuan khiat nading a hun hoih penpen a neite hi hang, cin tha pen om ing. I gennate lakah i deih lo om leh hoih tak kikum kik zaw ni in ah, a hoih sunsun om leh i biak Zomi a siam Pasian, i minam a piangsak Pasian in ah Zomi malkim tungah khaici hoih lei loi a kia bangin a 100, 30, 60, 100 dong a pung ding in ah thupha piaksak ta hen.